Nā poro e maha nō Pōrīnetia tātou fārerei nei i teie pō Monirē 21 nō ʻAtopa. Māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa, teie mai te tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Tē ʻōpua nei te hau fenua e faʻatopa i te tārifa o te mau nōtera mai te 11 i niʻa i te hānere, faʻatopa mai i niʻa i te faito 7 i niʻa i te hānere, mea maitaʻi nō te mau fatu taiete hoʻoraʻa fare. ʻUa navaʻi ānei rā, pāhonoraʻa i roto i tā tātou veʻa, mai roto mai iā Warren Dexter, faʻatere hau nō te tereraʻa faufaʻa. E nō te paeraʻa o te taime, ʻua tupu te tataʻuraʻa meri faʻahiahia roa aʻe nō Pōrīnetia nei, ʻōpuaraʻa faʻatupuhia e te tāʻatiraʻa APIS, tei pāpū e pae rātou nō Matuita e nō Tahiti nei, tei faʻaʻite mai tō rātou ʻaravihi i te raveraʻa o te meri. E nō te tunuraʻa māʻa, ʻua tae mai te raʻatira tunu māʻa nō Farāni Thierry Marx Tāne, ʻaita i haʻamārirau nō te tere roa atu i Māhina nō te fāfā i te mau tuhaʻa fenua a te ʻoire, i reira ʻoia e ʻōpua ai i te tahi mau fare tāmāʻa ra. Homa, e ʻiritiraʻa rā i tā tātou nei veʻa i teie pō, teie parau peʻapeʻa i te pae o te haʻapiʻiraʻa, hōʻē piahi nō te pūhaparaʻa i te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa nō Uturoa, tei faʻaruʻe mai inanahi nei i te pae avatea, e au rā ē ʻua roʻohia ʻoia i te hōʻē fifi māfatu, ʻaita i roʻohia i te faʻaora mai iāna, ʻua faʻaara te raʻatira o te fare haʻapiʻiraʻa i te tāʻatiraʻa o te mau metua tamariʻi i teie parau peʻapeʻa, e tamaiti 15 matahiti nō te fenua nō Maupiti, ʻo tei haere nei i te haʻapiʻiraʻa i Raʻiātea, ʻua ʻiritihia te hōʻē tītorotororaʻa nō te ʻimi i te tumu pāpū o teie ʻati, i teie taime tē tupu nei te hōʻē ʻōroʻa pureraʻa i te fare maʻi nō Uturoa, i reira atoʻa te fētiʻi, nā reira atoʻa tōna mau hoa haʻapiʻiraʻa i te tāpaparaʻa atu nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i teie ʻati pohe i Uturoa. Te tahi tumu parau faufaʻa nā tātou, Homa, tē ʻōpua nei te hau fenua e faʻatopa i te tārifa o te mau nōtera mai te 11 i niʻa i te hānere e topa i niʻa i te faito 7 i niʻa i te hānere, te faʻaʻōhieraʻa ia te faturaʻa fenua, ʻaore ia te faturaʻa nohoraʻa nō te huiraʻatira pūʻohuraʻa. Naya Bennett e ʻo Esther Cuneo. ʻIa hoʻo anaʻe te taʻata i te hōʻē fenua, te hōʻē fare, tītauhia e ʻaufau 9 tae atu 11 i niʻa i te hānere o te moni hoʻo o taua fenua, taua fare i te nōtera. I roto i te ʻōpuaraʻa a te faʻatere hau o te faufaʻa Warren Dexter, tē hinaʻaro nei ʻoia e faʻatopa i te reira i niʻa i te faito 7 i niʻa i te hānere. Tā mātou te mau nōtera, te ʻaporaʻa ia i te mau tute, ʻia hoʻo anaʻe te hōʻē hoani i te hōʻē fare, e ʻaufau ʻōna i te parau haʻapāpūraʻa, e nōna taua fare ra, e te mau tute iho ā rā. Matahiti i maʻiri, 5 miriā e taʻafa tā mātou i faʻahoʻi i roto i te ʻāfata a te hau fenua. Te tahi atu ā tuhaʻa i manaʻohia, te tuhaʻa a te mau fare moni, e hiʻoraʻa i te fenua Taratoni, tārahu anaʻe ʻoe e 50 mirioni nō te tahi fare, te tahi fenua, e faʻahoʻi noa ʻoe i taua moni. ʻAita e moni ʻāpī hau atu nā te fare moni. Mai te peu ʻaita e roaʻa i te hau fenua e tītau taua faito i ʻō nei, tē tūraʻi nei rā e ʻia faʻatopa te mau fare moni i te faito o tā rātou moni ʻāpī. C'est quelque chose qui va stimuler la E tūraʻi teie mau faʻanahoraʻa i te paturaʻa, mea maitaʻi roa, teie nei rā, ʻeiaha atoʻa rā tātou e manaʻo ē, i ʻō noa, ʻaita e fifi faʻahou. Te fifi rahi roa i teie mahana, ʻaita e navaʻi maitaʻi ra te mau paturaʻa rarahi, nō te pāhono i te aniraʻa a te mau hoani. Déséquilibre entre l'offre et la demande va demeurer. E nō te pāhono i te reira, tē ferurihia atoʻa ra te hau fenua e nāhea e faʻataʻa te tahi mau fenua fatuhia e rātou, e ʻaore rā te mau ʻoire, nō te patu i te mau fare tahua rarahi, ʻia fānaʻo te rahiraʻa. Terā nō te pāhonoraʻa i te uiraʻa mea nāfea te numeraraʻahia teie faʻatoparaʻa. E ui roa tātou i teie uiraʻa iā ʻoe Warren Dexter. Māuruuru te fāriʻiraʻa mai i tā mātou nei tītauraʻa. ʻAhani na, ʻoe te faʻatere hau nō te tereraʻa faufaʻa i teie pō, e aha te mea e tano e tāpeʻa mai, nāfea te numeraraʻahia o tō teie faʻatoparaʻa? ʻIa ora na Tino TV, nā mua roa hinaʻaro faʻatae atu tāpaʻo aroha te mau taeaʻe tuahine tē mātaʻitaʻi mai ia tāua. ʻOia, mai te faʻaʻite iho nei i roto i te haʻapurororaʻa, tē hinaʻaro nei mātou ʻia faʻatopa i te mau tute i niʻa i te mau hoʻoraʻa fare. ʻIa māramarama i te nūnaʻa, hinaʻaro ʻia faʻataʻa e piti tō mau parau, tē vai ra te mau ʻapi a te mau nōtera, tei roto i te reira i te hōʻē tītorotororaʻa, mea tano anaʻe ʻia faʻatopa te tārifa ʻaore rā ʻaita, tei roto i te tītorotororaʻa. I teie mahana, i niʻa i te mau tute, hinaʻaro hoʻi mātou ʻia faʻatopa i te hopeʻa matahiti, nō te faʻaʻohipa i te matahiti 2025. Nehenehe parau e taʻahiraʻa mātāmua teie, e nuʻuraʻa pāpū nō te mau fatu teie tē faʻatianiani nei i te hoʻoraʻa fare, ʻAita rā e navaʻi, e aha atu ā te tahi mau rāveʻa faʻatere hau? ʻUa rau te tahi atu mau ʻōpuaraʻa tā mātou e hinaʻaro e faʻatoro nei te roaraʻa i te matahiti e haerehia atu nei tātou. Tē vai ra te mea, nā hea parau, te tautururaʻa i te mau mea, te mau moni ʻāpī a te mau fare moni. Hinaʻaro mātou e tauturu nō te feiā i te riri, te hoʻo mai te tahi i te hōʻē fare ʻaore rā hōʻē fenua. E faʻaʻohipahia te reira i te hōʻē ture e haʻamauhia i te roaraʻa i te matahiti 2025. E tē vai atoʻa ra i te tauturu tei piʻihia AIM, Aide à l'Investissement des Ménages, hinaʻaro atoʻa mātou ʻia faʻarahi te moni i tuʻuhia i roto, nō te tauturu atoʻa i te mau taeaʻe tuahine tei fifi nō te hoʻo i tō rātou fare ʻaore rā tō rātou fenua. E aha nei, e aha te faito i tuʻuhia i roto i te vehirata o tei faʻataʻahia nō te tauturu i teie mau taʻata? E tei haʻapāpūhia atu ra, e tei roto i te rima o te peretiteniraʻa, o tei tiʻaʻau nei te parau nō te nohoraʻa. E terā nō tā mātou e hinaʻaro nō teie hopeʻa matahiti, ʻia faʻatopa i te mau tūtei iho i te faito 50 mea niti hānere. Te oraraʻa ra te mātāmua, te mahana te tūtei tei niʻa i te faito e raʻe roa i te 11 niti hānere, e hinaʻaro mātou e faʻatopa i te faito 7 niti hānere. Te auraʻa, ananahi, te feiā o tei fānaʻo nei i te tahi tuhaʻa fenua, ʻōhie roa nei nō rātou e faturaʻa i tō rātou fenua? ʻAita e parau ʻōhie, mea māmā riʻi atoʻa. Terā atoʻa e hinaʻaro e haʻapāpū, nō te hopeʻa matahiti, hinaʻaro atoʻa mātou ʻia haʻamau hōʻē faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe te mau ʻona tei patu nei te mau fare paʻepaʻe rarahi, ʻia faʻahoʻihia te veʻa tā rātou i ʻaufau i roto i te mau paturaʻa. Nō te mea ʻua ʻite tātou i te mahana, e te veʻa nehenehe e faʻahoʻi ia rātou. Te oraraʻa mai te peu e faʻahoʻihia terā te veʻa i roto i tō rātou rima, nehenehe atoʻa rātou e faʻatopa te moni, te mau fare tā rātou, te mau fare ʻāpī tā rātou e hoʻo nei. Teie nei, nā roto i teie mau rāveʻa faʻatere hau, ʻo vai mā tā ʻoutou e ʻimi ra e haere e tute? ʻAita te hinaʻaro mātou e haʻamāmā te tute nei te taʻatoʻaraʻa, e te māʻitiraʻa, tē vai ra hoʻi e te tahi mau, te feiā riʻi, te tahi mau moni tauturu tā mātou e hinaʻaro hoʻi ʻia faʻataʻa mai nō te mau taeaʻe tuahine tei roʻo i te fifi nō te hoʻo tō rātou fare. Faʻatere hau, faʻaea noa mai ʻoe, pīhaʻi iho iāʻu, i nā pō nei te tahi tumu parau atoʻa nā tātou i roto i tā mātou veʻa i nā pō nei, ʻua faʻaara na te peretiteni o te hau fenua Moetai, Brotherson, ʻua tehepuhia mai te hōʻē taʻata ʻaravihi i te mau manureva nō te hiʻopoʻa i te taiete a Air Moana, i au tā mātou mau parau ʻāpī Lionel Guérin tōna iʻoa, nāna e amo i te faʻatereraʻa a te taiete Air Moana, e taʻata mātauhia teie e ʻo tei faʻatere atoʻa mai i te taiete manureva Air France, ʻua fāriʻihia ʻoia e tō te taiete Air Moana i te hepetoma maʻiri aʻe nei, tāʻamuraʻa atoʻa tō teie taʻata i te fenua nei, i te mea hoʻi, ʻua faʻaipoipo ʻoia i te hōʻē vahine nō Raʻiātea, e ʻaivānaʻa atoʻa teie nō te mau manureva, ʻo tā ʻoe i fārerei, faʻatere hau, e aha tā ʻoe hiʻoraʻa i teie tiʻa nō te faʻatere i tā tātou taiete Air Moana? ʻUa riro te reira e parau ʻāpī ʻoaʻoa nō mātou, nō te mea ʻua ʻite tātou i te roto mātou i te haʻapeʻapeʻaraʻa nei te ananahi o teie nei taiete. E ʻua parau atoʻa mātou i te mau faʻatere o teie nei taiete, nehenehe te hau fenua e pāturu ra ia rātou i te hōʻē faito 1 miria, mai tā ʻoutou i ʻite. Nā roto rā hoʻi i te tauiraʻa atoʻa i te faʻatereraʻa o teie nei taiete, ʻia haere te hōʻē taʻata tei tuiroʻo i te pae o te faʻatere i te mau taiete manureva. Terā ia tā mātou i ʻite ra nō roto mai teie nei taʻata Lionel Guérin, ʻua haere mātou i te torotoro, e taʻata faufaʻa roa i terā vāhi. Te auraʻa, ʻua faʻatura tō te taiete Air Moana i tā ʻoutou mau faʻaueraʻa, teie mahana, nehenehe e tiʻaturi e pārahi te hau fenua i roto i teie tōmite faʻatere a te taiete? E, terā nō tā mātou e hiʻo e tītauraʻa hopeʻa, ʻia noaʻa ana ia te mau fatu taiete, terā 3 miria tā mātou e tīaʻi ra, nō te ʻaufau tā mātou tuhaʻa. Warren Dexter, māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai tā mātou nei tītauraʻa i teie pō. E faʻahaʻamanaʻoraʻa vau, tē faʻahaʻamanaʻo atu nei au, ʻo ʻoe tō tātou faʻatere hau, nō te tereraʻa faufaʻa. E nō te paeraʻa o te taime, ʻua tupu te tataʻuraʻa meri nō Pōrīnetia i te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa hōtēra i Punaʻauia aʻe ra, raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa o nā hitu mero nō te tōmite hiʻopoʻa, e pae rātou mau rautea manu meri nō te fenua ʻEnana e nō Tahiti, tei tataʻu atu, rotopū i te feiā tāmata, tō mātou ia mau pāpaʻi veʻa Mere Teato e ʻo Thomas Chabrol. Pae matahiti teie nei tō teie tataʻuraʻa faʻatupuraʻahia i te fenua nei, e i te matahiti nā te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa hōtēra te fāriʻiraʻa. Taime nō te haʻamāramarama te mau piahi i niʻa i te parau o te manu meri e tōna faufaʻa i roto i te oraraʻa taʻata. I pihaʻi iho noa mai te tāmatamata nei te tōmite hiʻopoʻa. tāʻu e hiʻo nā mua, te parauraʻa o te aspect, tōna texture, hiʻo maitaʻi, ʻaore rā, si mea maitaʻi roa te ʻū o te mēri, e te peu roto, mea maitaʻi roa te hiʻoraʻa. E tāmata mātou te mēri, e te monamona, ʻaore rā te vai ra, e hau ʻāuri rātou e te mau māʻa hotu tā mātou, te tāporo, ʻaore rā te mau ʻakasia. E 77 taʻata e faʻaʻamu nei i te manu mēri i te fenua. Tē ʻōpua nei te pū faʻatereraʻa nō te ʻohipa faʻaʻapu, e haʻamau te tahi ture nō te pāruru i tā tātou mēri, e te feiā faʻaʻamu nei te manu mēri. ʻIa hoʻo te taʻata te tahi māʻa raro aʻe i te tāpaʻo mēri, e tiʻa ʻia riro iho ā te reira ei mēri, mai te peu ʻaita e faʻautuʻahia. ʻŌpuaraʻa ture teie nō te pāruru te feiā hoʻo i mua i te parau haʻavare. Te rahi noa atu ra te mau māʻa tā te hota tonuhia e nehenehe te hoani, e manaʻo e mēri teie, hōʻē ā tōna huru i niʻa i te tāpū faraoa, e hape iho ā te taʻata, e ʻia faʻatuea ʻoe i te tārifa, mea moni aʻe te reira i te mēri mau. Nō reira, mea tiʻa ʻia vai ara i mua i teie mau ʻohipa hape. Te tāpaʻo Tahitian Bees, fatuhia e Luc Basset, tei haru te perepai o teie matahiti. Taʻata faʻaʻamu manu mēri ʻāpī teie. Miel des Marquises i te tiʻaraʻa piti, ʻāreʻa te tiʻaraʻa toru, te tāpaʻo Vaioma. Te tahi atoʻa parau nā tātou, tei te fenua nei ʻo Thierry Marx, e raʻatira tunu māʻa nō Farāni ʻo tei tae mai i napō nei, e rave rahi taime te haʻafetiʻaraʻahia teie ʻaivānaʻa nō te utuuturaʻa māʻa, ʻua ʻāpeʻehia ʻoia e Raphaël Aumont e ʻo Mathilde Côté, piti ʻaivānaʻa atoʻa i te raveraʻa māʻa, e faʻaea mai ʻoia i tō tātou fenua mai teie atu mahana, tae atu i te 27 nō ʻAtopa i mua nei. I roto i tāna tārena ʻohipa, ʻua tere roa atu ʻo Thierry Marx i te ʻoire nō Māhina i teie poʻipoʻi nei, tere nō te hiʻo mata roa i te mau ʻōpuaraʻa e faʻanahohia ra i niʻa nā pae tāfenua ʻo tei faʻahoʻihia e te nuʻu i roto i te rima o te ʻoire. I reira te ʻōpua nei ʻo Thierry Marx i te faʻanaho i te tahi mau fare tāmāʻaraʻa, mai tā Juliano Tautu e haʻapāpū mai ia tātou i niʻa i te mau hōhoʻa a Laure Philibert. Juste mettre en terre pour sceller votre présence ici, sur le sol de Mahina. Nā teie noa uhi tumu ʻuru puero e haʻapāpū teie natiraʻa i rotopū ia Thierry Marx e te ʻoire nō Māhina. Mātauhia ʻo Thierry i roto i te tuhaʻa nō te tunuraʻa māʻa, ʻaivānaʻa rahi teie, rave rahi mau fare tāmāʻaraʻa tāna i haʻamau atu i te ʻaʻe te ao nei. Pēneiaʻe ʻoia i te haʻamau atoʻa i te hōʻē fare tāmāʻaraʻa i niʻa i te tāpū fenua i Māhina. Pae tāfenua teie tārava noa ra, tītauhia i te ʻoire ʻimi te rāveʻa nō te faʻahotu. ʻUa tae tino roa mai ʻo Thierry Marx nō te hiʻo mata roa te vairaʻa nō teie tuhaʻa fenua. Tītau mātou iāna e haere mai hiʻohiʻo mai i te fenua. Mea nāhea ia te hiʻoraʻa, mea nāhea ʻōna e nehenehe e faʻaʻō iāna i roto i te parau nō te paturaʻa teie fenua, teie pae tā fenua i hōroʻahia mai, mai roto mai i te hau farāni. Nāna te reira e faʻaoti vave i roto. Tei roto mātou te tāuʻaraʻa parau, e manaʻo nā vau, e nehenehe te ʻohipa e tupu i roto i te maitaʻi. E i te mea hoʻi, ʻaivānaʻa teie nō te ʻohipa tunu māʻa, mātauhia i roto i te faʻanahoraʻa Master Chef, ʻua hinaʻaro atoʻa te mau tūtū māʻa nō Māhina e faʻaʻite atoʻa i tō rātou ʻaravihi i mua ia Thierry Marx, mā te faʻatāmata roa iāna i te mau huru māʻa atoʻa e vai ra i ō tātou nei. ʻUa hinaʻaro atoʻa mātou, tō Māhina na, e faʻaʻite atoʻa atu iāna tō mātou ʻite, tō mātou ʻaravihi. Nō reira, mea rahi te mau taʻata tūtū tā mātou i ani, manihini, ʻo te haere mai e faʻaʻite atoʻa tā mātou mau raveraʻa māʻa, mai tā rātou atoʻa. Tā mātou ia e haʻamāuruuru maitaʻi nei iāna, e haʻapōpō atoʻa nō tōna ʻite, e nō tōna ʻaravihi i niʻa i te parau o te tūtūraʻa māʻa. Tiʻaturi rahi tō te tāvana e nehenehe te tahi temeio e tupu, e hoʻi mai ā ʻoia nō te patu i te tahi mau fare tāmāʻaraʻa i niʻa i te tāpū fenua, nō teie rā taime, tei roto ā rātou i te tāuʻaparauraʻa. Terā i muri aʻe tōna tere i Māhina, ʻua hoʻi mai te raʻatira tunu māʻa i Papeʻete aʻe rā nō te ʻōpere i tōna ʻite i te feiā nohoraʻa ʻore. 12 rahiraʻa rātou ʻāpeʻehia e te metua vārua Christophe nō te fāriʻi ia Thierry Marx, rāveʻa nō teie utuutu māʻa i te tuatāpapa i te oraraʻa o te feiā nohoraʻa ʻore i Papeʻete aʻe rā. Thierry Marx ʻo tei hōroʻa mai tōna manaʻo ia Heimanu Manutahi e ʻo Emma Mathieu. C'est essentiel parce qu'on a des sociétés qui sont tellement fracturées. E mea faufaʻa roa, te tumu tē rahi noa ra te fifi i roto i te mau tōtaiete. Te rāveʻa e vai ra, maoti rā te arataʻiraʻa i te feiā nohoraʻa ʻore i niʻa i te hōʻē ʻōpuaraʻa. E hau i te 40 matahiti i teie nei, tō tātou haʻapae-noa-raʻa i teie pupu taʻata. Tē ʻoaʻoa nei au, inaha ʻua peahia vau i teie mahana. ʻUa ora na vau i te hōʻē oraraʻa tei hope i te maitaʻi, ʻo tāʻu atoʻa ia e haʻamāuruuru nei. Te fā e tūraʻi ia rātou i niʻa i te hōʻē ʻōpuaraʻa, e tae i te hōʻē mahana, ʻia tiʻamā mai taua nau taʻata. Terā vaiiho roa na tātou i te parau nō te tunuraʻa māʻa, tā tātou ʻāpī nō te mau motu i ʻāhei ʻia tāpae anaʻe te pahi Dory, ʻaore rā te Mareva Nui, e te Maris Stella, e taime faufaʻa roa teie i roto i te oraraʻa nō te nūnaʻa Paʻumotu, taime nō te hōroʻa mai i te māʻa, e nō te hoʻoraʻa mai i te māʻa, e nā reira atoʻa e hōroʻa atu i te pūhā, mea nāfea rā hoʻi te faitoraʻa, pāhonoraʻa a tō mātou hoa pāpaʻi veʻa, ia Punua Toti. Teie mahana, ʻo Maris Stella te pahi tei tere atu i ʻāhei. Taime tīaʻi-vave-hia e te mau taʻata e ora nei i te mau motu nō te Tuamotu. Taime nō te faʻaʻī i te faʻatoʻetoʻeraʻa māʻa, taime atoʻa nō te hoʻoraʻa i te pūtē pūhā. I niʻa noa te uāhu te faitoraʻa e te ʻaufauraʻa atoʻa. Taiʻohia 3875 farāne te 25 kiro. I ʻāhei, mai te mau motu atoʻa e terehia i taua mau pahi ra nā te Tuamotu, faʻaʻohipahia te ʻāuri, te mātini faito teiaha, e piti taʻata Tahiti e amo te pūtē i niʻa. Nā te feiā hoʻo taoʻa o te pahi e hiʻopoʻa maitaʻi te ʻohipa. I muri i te faitoraʻa, nā te mau mātaro e te feiā pūhā e faʻauta roa i te mau pūtē i roto i te ʻāfata faʻataʻahia. Nō te reira, mea amo tua atoʻa teie ʻohipa. Hōʻē taime, hora 2 i te poʻipoʻi mātou i te faʻaotiraʻa, faʻaʻohipahia te pereʻoʻo uta tauihaʻa, teie mahana, terā te mātini faʻauta tauihaʻa, ʻoiʻoi noa te oti. 2 hora te maoro nō te faito te taʻatoʻaraʻa o te mau pūtē. Toe noa nō te mau mātaro e faʻauta roa ʻo nā ʻāfata e iva i niʻa i te pahi. Te hepetoma i muri, e tāpae atu ai te mau pūtē i Papeʻete. Terā, i faʻaroʻo nei tātou te reo o Mere Teato i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Punua Toti. Faʻahoperaʻa i tā tātou veʻa, te tahi parau ʻāpī i te pae o te tūʻaro i te fenua Toromona, ʻua tiʻa atu tō tātou mau ʻaito nō te pupu tuʻe pōpō i niʻa i te one Tikitoa, tere nō te haruraʻa ʻauʻa o te mau fenua nō Oteania, ʻo tei haʻamata mai teie atu mahana tae atu i te 25 nō ʻAtopa, nō te haʻutiraʻa mātāmua, tē faʻaū nei tō tātou mau ʻaito i te fenua Toromona, haʻapurorotiʻahia atu te faʻanahoraʻa i muri noa mai tā tātou veʻa reo farāni i te hora 7 i teie pō, ʻāreʻa rā ananahi i haʻuti atu ʻo Tikitoa i mua i te pupu nō te fenua Fiti, haʻutiraʻa o tā ʻoutou e nehenehe atoʻa e ʻāpeʻe mai i niʻa i tā tātou ʻāfata teata ananahi i te hora 10 miniti toe, e hora 4 ai i te taperaʻa mahana. Terā hoʻi mā, nā te atoʻa tumu parau e faʻahope roa i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou nō teie pō, roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni haʻapaʻohia mai te reira e Atena Milcam, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, e ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.